Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Hnamv jienv Ziouv nyei waac ih hnoi haih orn hnyouv taux mienh gorngv caux mienh muangx, bun mbuo lomh nzoih zipv duqv Ziouv nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei sienx fim jaa hlo, jaa wuonv yiem Ziouv. Ih hnoi mbuo juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc dauh, gorngv taux Tin-Hungh nyei waac. Duqv fiev yiem wuov Hipv^lu Sou da'4 zaang 12 yiemc. Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laaic jiex yietc zungv i maengx laaic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh gapv nyei dorngx, mbungv-fim caux mbungv-daaux gapv nyei dorngx, zungv haih siemv duqv mienh nyei hnyouv nyunc zoux nyei caux hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo baamh mienh nyei waac gorngv, naaiv za'gengh longc jienv haic. Maiv gunv mbuo yiem njiec haaix fingx, weic zuqc maaih waac gorngv mbuo cingx daaih laanh caux laanh haih jiu tong doic. Mbuo cingx daaih maaih laanh kuinx laanh, laanh orn laanh, cingx daaih naaiv fingx caux wuov fingx haih jiu tong. Mbuo samx mangc gaax, se gorngv yiem jiu-baang doic, fai juangc mbuo nyei yietc laangz, maaih yietc laanh mienh maiv haih gorngv waac hnangv, mbuo zungv haiz aqc gau, oix caux ninh jiu tong, mbuo yaac haiz maiv mbienc. Maiv gunv liemh mbuo haih gorngv waac nyei mienh, dongh mbuo cuotv ziuh cuotv guoqv nyei ziangh hoc, mbuo yaac haiz maiv mbienc yietc deix, weic zuqc mbuo yietc norm guoqv maaih yietc norm guoqv nyei waac gorngv. Hnangv naaic, ziouc zoux bun yie gorngv meih maiv hiuv, meih gorngv yie maiv hiuv. Naaiv weic laaix mbuo baamh mienh maaih ceng-hlo ngaengc Ziouv Tin-Hungh, maiv muangx Ziouv nyei waac, cingx daaih zuqc bun nqoi njiec ziex fingx, maaih ziex nyungc waac gorngv. Ih jaax hnoi, naaiv fingx caux wuov fingx oix jiu tong, oix zuqc maaih laanh hoqc laanh nyei waac cingx daaih haih jiu tong. Mbuo gorngv diqv dien taux naaic, liuz bun mbuo buatc taux mbuo baamh mienh nyei waac naaiv ndongc haaix nyei longc jienv. Maiv gunv mbuo baamh mienh nyei waac longc jienv ndongc naaic, mv baac kungx haih tengx taux mbuo baamh mienh caux mbuo baamh mienh haih hiuv duqv doic, haih jiu tong doic hnangv. Liuz ih hnoi, mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv yietc nyungc waac. Naaiv nyungc waac haih dorh mbuo caux Nernh Jiex nyei Ziouv, dongh zeix lungh zeix ndau, zeix koiv zeix maanc muotc, yaac dongh zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv jiu tong. Yaac jiex naaiv nyungc waac, bun mbuo hiuv duqv maaih dauh lungh zaangc Diex hlo jiex, nernh jiex nyei Ziouv. Yaac jiex naaiv nyungc waac, mbuo ziouc hiuv duqv ninh nyei za'eix bun taux naaiv baamh gen yaac bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, Naaiv nyungc waac naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac duqv fiev yiem jienv Ging-Sou 66 buonv, maaih loz-ngaengc waac caux siang-ngaengc waac. Ih jaax hnoi duqv faan cuotv 2000 lengh fingx nyei waac. Liuz yie sienx gorngv mbuo yietc dauh sienx Ziouv nyei mienh yiem seix zaangc mbuo zungv duqv nanv jiex fai doqc jiex dongh Ziouv nyei waac nyei. Ih jaax hnoi se gorngv mbuo juangc sienx Ziouv nyei mienh, mbuo gorngv Ziouv nyei waac, mienh ziouc hiuv duqv mbuo gorngv Ging-Sou. Liuz se gorngv mbuo daaux nqaang daaih gorngv Ging-Sou, mienh ziouc hiuv duqv mbuo gorngv Ziouv nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo sienx Ziouv, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv nyei waac ndongc haaix longc jienv nyei. Hnangv naaic, tov mbuo siev jienv diqv dien mbuo nyei ziangh hoc longc 20 lengh buon caux jienv yie, mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac oc. Ih hnoi mbuo nyei hoqc dauh se gorngv taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv naaiv norm hoqc dauh jiex biei ginc. Da'yietv ginc, Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei. Da'nyeic ginc, Tin-Hungh nyei waac se maaih qaqv nyei. Da'faam ginc, Tin-Hungh nyei waac se maaih lamh longc. Da'feix ginc, Tin-Hungh nyei waac se dang ziux mbuo nyei jauv. Taux naaiv, mbuo lomh nzoih juangc jienv yietv nyeic faam feix, fei fangv biei ginc mbuo coqv gorngv jiex daaih. Da'yietv ginc, Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei. Ziouv nyei waac ganh gorngv yiem Hipv^lu Sou da'4 zaang 12 yiemc, Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei. Nangh mv joux waac maiv zeiz gorngv haih tauv qiex. Ninh nyei eix-leiz se doix jiex doic maiv goiv yienc maiv tiuv. Yiem Matv^taai Sou da'5 zaang 18 yiemc, Yesu ganh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, maaih lungh caux ndau corc yiem jienv nyei ziangh hoc, leiz-latc nyei yietc dimv yietc waeqc nzaangc zungv maiv haih ndortv. Naaiv se gorngv taux Tin-Hungh nyei waac nangh nyei. Se yietc doic jiex yietc doic, Ziouv nyei waac maiv tiuv, maiv zuqc aengx tipv bieqc fai zuqc zorqv cuotv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei waac duqv fiev cuotv sou daaih, zuqc zorc camv nyei, qiemx zuqc tipv bieqc fai qiemx zuqc zorqv cuotv. Yietc nyungc gauh mengh jiex se mbuo yiem njiec guoqv jaa guoqv zaangc, mbuo buatc leiz caux fiev njiec sou nyei waac zuqc zorc, zuqc tipv bieqc fai zorqv cuotv. Se gorngv mbuo longx-longx nyei zaah mangc, ndaangc mbuo doqc nyei sou maiv hnangv ih jaax hnoi fu'jueiv doqc nyei sou, weic zuqc zorc fai tiuv mi'aqv. Se gorngv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei leiz duqv fiev cuotv Ging-Sou daaih yaac tiuv hnangv ga'nyiec nyei sou, liuz mbuo hnangv haaix nor gaamv bungx hnyouv zoux ei jienv Ziouv nyei waac? Weic zuqc mbuo ei jienv naaiv nyungc zoux duqv ziangx liuz, aav dangh Ziouv nyei waac aengx tiuv aengx heuc mbuo zoux ganh nyungc ni, mbuo hnangv haaix nor ei duqv Ziouv nyei waac zoux duqv nzoih? Mienh muoz aac, ih hnoi mbuo hoqc nyei gorngv taux Ging-Sou fai Tin-Hungh nyei waac maiv zeiz hnangv naaic. Yietc doic jiex yietc doic zungv maiv tiuv, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac se benx nangh nyei. Weic naaiv, Ziouv nyei waac orn hnyouv taux yie caux meih mbuo yietc zungv dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh. Mbuo gunv bungx dingc hnyouv sienx Ziouv, yaac bungx dingc hnyouv zoux ei jienv Ziouv nyei waac dorh, ei jienv Ziouv nyei waac kuinx mbuo. Weic zuqc Ziouv nyei waac se nangh nyei, yietc liuz maiv goiv yienc, yietc liuz maiv tiuv. Da'nyeic ginc, Tin-Hungh nyei waac se maaih qaqv nyei. Ziouv nyei waac yiem Hipv^lu Sou da'4 zaang 12 yiemc yaac gorngv Tin-Hungh nyei waac maaih qaqv nyei, hnangv i maengx laaic haic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv bieqc taux mienh nyei hnyouv caux lingh wuonh gapv nyei dorngx, mbungv-fim caux mbungv-daaux gapv nyei dorngx, zungv haih siemv duqv mienh nyei hnyouv nyunc oix zoux nyei caux hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz aac, gorngv taux maaih qaqv nyei waac, mbuo yiem naaiv seix zaangc za'gengh maaih mienh nyei waac gorngv daaih maaih hatc lingc, maaih qaqv henv nyei. Mbuo buatc gauh ndorqc jiex se hungh diex caux dongh butv zoih nyei mienh, caux wuov deix za'gengh guai nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo nyei yietc joux waac duqv gorngv cuotv, za'gengh ging dongz zuqc camv mienh. Mv baac yiem naaiv baamh gen lungh ndiev maiv maaih haaix dauh mienh, yaac maiv maaih haaix dauh zienh, haaix dauh ziouv nyei waac maaih lingc maaih qaqv ndongc Tin-Hungh nyei waac, haih bieqc duqv taux mbuo nyei hnyouv caux lingh wuonh gapv nyei dorngx, mbuo nyei mbungv-fim caux mbungv-daux gapv nyei dorngx, zungv haih siemv dongh mbuo nyei hnyouv nyunc oix zoux hnamv cuotv nyei sic. Yietc zungv dongh maiv gaengh zoux mv baac Ziouv Tin-Hungh nyei waac zungv haih siemv. Ih jaax hnoi mbuo buatc yiem naaiv baamh gen nyei leiz, yiem naaiv baamh gen nyei lingc, se gorngv maaih yietc laanh mienh zoux dorngc sic, oix mbenc sic fai oix dingc wuov dauh mienh nyei zuiz nor, oix zuqc lorz duqv ziex nyungc daaih zoux zorng-zengx cingx daaih haih ndoh wuov dauh mienh nyei zuiz. Se gorngv maaih yietc laanh mienh, ninh yiem hnyouv hnamv zoux waaic nyei sic, mv baac ninh maiv gaengh zoux cuotv, maiv maaih yietc nyungc leiz daaih haih siemv haih dingc duqv ninh nyei zuiz. Mv baac Tin-Hungh nyei waac benx maaih lingc maaih qaqv nyei waac, haih siemv duqv dongh hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Ziouv Yesu ganh gorngv yiem Matv^taai Sou da'5 zaang 27, 28 yiemc, Meih mbuo haiz jiex loz-hnoi njaaux mienh naaiv deix waac, maiv dungx hienx auv hienx nqox. Mv baac ih zanc yie mbuox meih mbuo, haaix dauh buatc m'sieqv dorn yaac haiz hanc, se dorngx yiem hnyouv hienx liuz aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, za'gengh hnangv naaic, weic zuqc Ziouv mangc nyei maiv hnangv mbuo baamh mienh mangc. Baamh mienh mangc beih zaangc, mv baac Ziouv mangc hnyouv. Tin-Hungh nyei waac se benx maaih lingc maaih qaqv nyei waac, maiv daan kungx haih siemv dongh mbuo nyei hnyouv hnamv cuotv nyei jauv, yaac aengx maaih qaqv haih orn duqv mienh nyei hnyouv, goiv yienc mienh nyei hnyouv fingv jiez daaih. Yiem jienv ziex cin nyungc waac, sienx gorngv maiv maaih yietc nyungc waac daaih maaih lingc maaih qaqv hnangv Tin-Hungh nyei waac, yaac maiv maaih yietc nyungc waac daaih haih orn duqv mienh nyei hnyouv hnangv Tin-Hungh nyei waac orn. Ih jaax hnoi, Tin-Hungh oix bun dongh naaiv nyungc maaih lingc maaih qaqv nyei waac duqv zoux jiex mbuo mouz dauh mienh nyei ziangh maengc, longc mbuo mouz dauh mienh nyei nzuih baengx duqv gorngv cuotv. Mengh jiex se dongh mbuo mouz dauh mienh sienx Ziouv daaih nyei mienh, maiv gunv duqv hoqc fai maiv duqv hoqc, mbuo kungx daux gaux liuz, mbuo ziouc haih tengx yietc biauv mienh fai yietc laanh mienh goiv hnyouv nzuonx sienx Ziouv, zipv Ziouv Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv. Mienh muoz aac, naaiv mbuo ganh nyei qaqv, mbuo ganh nyei cong-mengh, fai mbuo ganh nyei waac maaih hatc lingc hatc maaz fai? Zungv maiv zeiz. Naaiv se yiem Tin-Hungh nyei qaqv njang-laangc hatc maaz longc mbuo zoux ninh nyei gong, longc mbuo box mengh ninh nyei waac, dongh ziangh jienv, dongh maaih lingc maaih qaqv nyei waac. Se gorngv mbuo yietc dauh mienh yiem naaiv seix zaangc, mbuo yienx zuqc yangh i nor za'gengh aqc duqv guangc haic. Se gorngv yienx bieqc nor, yietc nzengc mienh maiv haih guangc duqv ndutv. Gauh heng deix yienx yangh in se maaih yienx diuv, yienx in-mbiaatc. Naaiv deix yietc zungv yienx nyei jauv zoux bun mienh aqc duqv guangc. Liuz se gorngv mbuo samx mangc dongh zien sienx Ziouv Yesu nyei mienh, ninh mbuo nyei loz-maengc buangh zuqc naaiv deix yietc zungv jauv, buangh zuqc naaiv deix yietc zungv sic nyei, ninh mbuo yaac haih guangc duqv ndutv. Naaiv weic zuqc ninh mbuo kaux Tin-Hungh nyei qaqv, kaux Tin-Hungh nyei waac dorh njaaux ninh mbuo, maaih Tin-Hungh nyei waac donv ninh mbuo. Naaiv za'gengh bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei waac maaih qaqv aqv. Hnangv naaic, tov mbuo maiv dungx mangc piex Tin-Hungh nyei waac, yaac maiv dungx mangc piex ziangh hoc dongh mbuo doqc Ging-Sou fai muangx Ziouv nyei waac. Yietc hnoi maaih 24 norm ziangh hoc Ziouv bun mbuo duqv ziangh. Tov mbuo zoqc jiex yietc hnoi oix zuqc maaih 10 buon doqc Ging-Sou, weic duqv Ziouv nyei waac orn hnyouv, weic duqv Ziouv nyei waac goiv yienc mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc yietc hnoi yietc hnoi duqv goiv yienc longx jienv faaux, yaac bun mbuo nyei lingh wuonh hlo faaux benx domh mienh, hiuv duqv mbuo sienx nyei Ziouv yaac sienx duqv wuonv. Da'faam ginc, Tin-Hungh nyei waac se maaih lamh longc nyei. Maaih yietc yiemc Ging-Sou guenx gau bun taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh, se yiem Da'nyeic Ti^mo^tai da'3 zaang 16 yiemc. Ziouv nyei waac gorngv, Douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev, yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Yiem naaiv douc Ging-Sou, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei waac se maaih lamh longc. Maaih lamh longc weic njaaux mienh, maaih lamh longc weic gorngv hemx mienh, yaac maaih lamh longc weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac maaih lamh longc njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Naaiv bun cing Ziouv nyei waac za'gengh maaih lamh longc yiem norm-norm dorngx, yiem norm-norm ziangh hoc. Yiem jiex daaih nyei sic, se gorngv mbuo zoux dorngc, mbuo zoux maiv zuqc, liuz Ziouv nyei waac maaih lamh longc weic njaaux mbuo, weic gorngv hemx mbuo, weic zorc mbuo zoux dorngc nyei dorngx. Se gorngv maiv gaengh mbiaangx yangh nyei sic, Ziouv nyei waac yaac maaih lamh longc weic njaaux mbuo, zorc mbuo, oix mbuo mingh zoux horpc nyei jauv. Naaiv za'gengh yietc diuc mengh nyei bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc. Weic zuqc mbuo zinh ndaangc mbuo nyei loz-maengc, mbuo nziex gorngv naaic mbuo zoux duqv horpc, mbuo maiv qiemx zuqc tiuv, maiv qiemx zuqc goiv yienc, yaac maiv qiemx zuqc sienx Ziouv Tin-Hungh. Liuz laengz zingh Ziouv nyei hnamv, bun Ziouv nyei en njiec taux, bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac bun cuotv daaih, bun mbuo buatc taux yietc zungv mbuo se zuiz-mienh hnangv. Mbuo qiemx zuqc duqv guangc zuiz, mbuo qiemx zuqc duqv njoux. Weic naaiv mbuo cingx qiemx zuqc sienx Ziouv. Liuz ih zanc mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo yaac maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac njaaux, maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac dorh, maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac zorc mbuo, bun mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo nyei hnyouv huin mingh dongh maiv gaengh duqv ziangh nyei ziangh hoc, se dongh njang hnoi, hnaang hnoi, fai da'nyeic hnyangx, bun mbuo haih zoux duqv horpc, haih yangh duqv horpc jauv. Baamh mienh nyei waac yiem naaiv baamh gen haih maaih lamh longc weic yiem naaiv seix zaangc dongh mbuo yiem yangh nyei ziangh hoc nyei. Mv baac maiv zeiz yietc liuz maaih jaax-zinh, maiv zeiz yietc liuz haih tengx duqv, yaac maiv zeiz yietc liuz maaih lamh longc weic tengx mbuo baamh mienh hnangv Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac maiv daan tengx taux mbuo yiem naaiv seix, maiv daan tengx taux mbuo nyei orqv sin hnangv, yaac tengx taux mbuo nyei da'nyeic seix, tengx taux mbuo nyei lingh wuonh, dongh mbuo duqv yiem jienv tin-dorngh yietc liuz maiv goiv yienc nyei ziangh hoc wuov. Ih jaax hnoi, maaih camv mienh bieqc hnyouv dorngc, gorngv Ging-Sou se baamh mienh nyei waac, baamh mienh ganh fiev cuotv daaih. Maiv daan kungx dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh gorngv hnangv naaic hnangv. Liemh sienx Ziouv Tin-Hungh liuz nyei mienh, maaih camv mienh yaac bieqc hnyouv hnangv naaic nor. Weic naaiv, zoux bun ninh mbuo haiz Ging-Sou nyei waac maiv longc jienv. Ziangh hoc ganh doqc Ging-Sou fai gapv zunv doqc Ging-Sou yaac maiv lamh longc aqv. Hnamv nyei mienh muoz, Ziouv nyei waac ganh mengh mengh gorngv, douc douc Ging-Sou, Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih, yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnangv naaic, Ziouv nyei waac za'gengh longc jienv haic bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, weic njaaux, weic zorc, weic orn mbuo nyei hnyouv. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv buo ginc jiex daaih aqv. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv fei fangv mingh da'feix ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Tin-Hungh nyei waac mbuo njaaux mbuo. Tin-Hungh nyei waac, ziangh jienv nyei waac, za'gengh maiv qaqv, haih tengx duqv mbuo, yaac gauh laih jiex i mengh nzuqc laaix, haih zoux biauv taux youh taux lingh wuonh, nzopv taux mbong fim, nzopv taux mbong dauh, siemv duqv mbuo nyunc, mbuo hnamv nyei sic, doqc doqc Ging-Sou, Tin-Hungh ceix bun mbuo za'gengh longx haic, huin mbuo njaaux mbuo. Da'feix ginc, Tin-Hungh nyei waac se dang ziux mbuo nyei jauv. Ziouv nyei waac yiem Singx Nzung Sou 119 zaang 105 yiemc. Meih nyei waac se hnangv dang ziux yie nyei zaux-mbiec, yaac zoux yie jauv zaangc nyei njang. Hnamv nyei mienh muoz aac, gorngv taux mangc mingh njang hnoi nyei sic, yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih haaix dauh haih mangc duqv buatc cuotv liuz Ziouv Tin-Hungh. Mbuo za'gengh laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo duqv maaih Ziouv nyei waac orn mbuo, donv mbuo. Mbuo yaac aengx duqv maaih Ziouv nyei waac daaih hnangv dang ziux mbuo nyei zaux-mbiec, yaac zoux mbuo jauv zaangc nyei njang. Yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex nyungc waac duqv fiev cuotv ziex cin buonv sou. Maiv maaih haaix buonv haih fiev taux laauc yaangh maiv gaengh cuotv daaih nyei sic hnangv Ging-Sou Ziouv nyei waac. Naaiv maiv zeiz gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh liuz mbuo mengh baeqc fai mbuo hiuv duqv njang hnoi cuotv daaih nyei sic, maiv zeiz. Mv baac yiem ndo jiex nyei dorngx, dongh hnyouv caux lingh wuonh gapv daaih nyei dorngx, dongh mbuo nyei cong-mengh, dongh mbuo nyei sienx fim, mbuo hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv zungv oix maaih haaix nyungc sic cuotv. Weic haaix diuc mbuo gaamv gorngv hnangv naaic? Weic zuqc mbuo maaih Ziouv nyei waac mbuox mbuo mi'aqv. Mienh muoz aac, Ziouv maiv oix mbuo ziangh hnangv maiv hiuv duqv njang hnoi nyei sic nor. Daaux nzuonx, Ziouv oix mbuo ziangh hnangv yietc dauh maaih cong-mengh nyei mienh, ziangh haaix zanc yaac oix zuqc liuc leiz ziangx, mbenc ziangx weic zipv Ziouv, weic duqv buangh Ziouv. Weic zuqc Ziouv nyei waac bun mbuo hiuv dingc gorngv, maiv lauh ndongc haaix, Ziouv aengx daaih zipv mbuo mingh caux ninh yiem wuov tin-dorngh. Njang hnoi wuov joux waac nyei eix leiz se gorngv taux maiv gaengh cuotv daaih nyei sic, dongh mbuo maiv gaengh duqv ziangh mingh wuov douc ziangh hoc. Mingh naaiv douc ziangh hoc, mbuo za'gengh maiv maaih haaix dauh haih mangc duqv buatc, maiv maaih haaix dauh haih hiuv duqv maaih haaix nyungc sic cuotv. Weic naaiv mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh, ninh bun ninh nyei waac ziux jienv mbuo, dorh jienv mbuo, weic bun mbuo yangh Ziouv koi daaih nyei jauv se sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv, mangc mingh njang hnoi nyei sic se mbuo oix zuqc sienx wuonv Ziouv yaac kaux wuonv Ziouv, dorh Ziouv nyei waac daaih hnangv dang nor ziux mbuo nyei zaux-mbiec yaac zoux mbuo jauv zaangc nyei njang. Oix duqv hnangv naaic, mbuo oix zuqc jorm hnyouv fei fangv Ziouv nyei waac, jorm hnyouv doqc Ging-Sou, bun mbuo haih mingh duqv horpc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, bun mbuo haih mingh duqv horpc Ziouv Tin-Hungh nyei eix, weic maiv bun mbuo baamz zuiz dorngc Ziouv. Ziouv nyei waac yiem Singx Nzung Sou 119 zaang, yiem 11 wuov yiemc gorngv, Yie zorqv meih nyei waac zaangh jienv yie nyei hnyouv, weic bun yie maiv baamz zuiz dorngc meih. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie caux mbuo yietc zungv dauh dauh, mbuo maiv zeiz muangx haaix liuz gaux, daaux nzuonx zorqv Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv mbuo nyei hnyouv, weic bun mbuo yiem naaiv seix zaangc yiem yaangh nyei ziangh hoc maiv baamz zuiz dorngc Ziouv. Se gorngv mbuo nyei m'zing njang, mbuo nyei m'zing longx, haih dorh duqv orqv sin yiem naaiv seix zaangc mingh daaih bieqc cuotv, weic bun mbuo maiv mingh dorngc jauv, weic bun mbuo maiv ndiqv zuqc ndorpc. Orqv sin nyei m'zing se longc jienv ndongc naaic. Hnangv naaic, lingh wuonh nyei m'zing mbuo aengx gauh qiemx zuqc longc jienv. Weic zuqc mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing haih bun mbuo biaux ndutv deic nyuoqc, yietc liuz zuqc siouc kouv nyei dorngx, dorh mbuo bieqc taux tin-dorngh, yietc liuz duqv njien-youh. Lingh wuonh nyei m'zing fai hnyouv nyei m'zing hnangv yiem E^fe^so da'1 zaang 18 yiemc gorngv, fai mbuo nyei sienx fim hnangv yiem Hipv^lu Sou 11 zaang da'1 yiemc gorngv. Naaiv deix buo joux waac ninh nyei eix leiz yaac aav lamh deix fih hnangv. Liuz yiem Da'nyeic Ko^lin^to da'4 zaang da'4 yiemc gorngv, mienh maiv sienx Tin-Hungh se weic yiem naaiv baamh gen mienv nyei hungh, Saadaan, bun mienh nyei hnyouv hmuangx maiv mengh baeqc, nqaeqv jienv ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo nyei hnyouv nyei m'zing mangc maiv buatc kuv fienx. Naaiv nyungc mienh nyei hnyouv nyei m'zing se hnangv mbuov mi'aqv, mangc maiv buatc, zieqv maiv duqv kuv fienx. Weic naaiv, za'gengh qiemx zuqc haic Ziouv Tin-Hungh nyei waac, dongh nangh nyei waac, dongh maaih lingc maaih qaqv nyei waac, dongh maaih lamh longc nyei waac, dongh hnangv dang ziux zaux-mbiec, ziux jauv zaangc nyei njang nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo zaah mangc taux mbuo ganh, mangc gaax mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo, dorh mbuo, zorc mbuo nyei fai? Maiv daan mbuoqc naaic, mbuo aengx zaah mangc gaax mbuo ganh, mbuo yaac qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac ziux mbuo nyei zaux-mbiec yaac zoux mbuo jauv zaangc nyei njang nyei fai? Se gorngv qiemx nor, tov mbuo maiv dungx guangc ziangh hoc fei fangv Ziouv nyei waac, yaac oix zuqc siev jienv ziangh hoc doqc Ging-Sou. Sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei waac ziouc maaih hatc lingc hatc maaz, haih orn mbuo nyei hnyouv, haih goiv yienc mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotc, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie, maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuox njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie Ziouv, tov njoux Ziouv tengx yie hnyouv.